Tini all Tripura Kokborok media forum ni ginai oro je chef sini resapmu hamjangmu no hamjangnai seikung no hamjangnai lokorok no oro thumsa khlai bono mutu khainani je chef rekha khorok tatam tini je sang oro mutu khlailai tongo hastini resapnai kreng hastini sini mane youth ni bisingo siklan bisingo je seikreng Kokborok kapat ni borok no sang mutu khainani je chef rekha bela hambai tini ni jora sangbong no mutu khlai kya sik basini paigla sang jora o borok no o mutu khlai sang mathangnai bungni hai kelaman samung sang thinango mutu khlai mathanai tam himba resapnai kurang hisabe sang oro chini hasteni bongnang Bimol Deb Bormani je resap mungrong no sang sini langmawo emon khe sang bono mutu khlai mathanai omo sini hasteni belai tam sanai bono borom renani kalainai kalayo tam ni himba borok sini Tripurao Kokborok resap mungni modern resap mungni songsanai changnai borok se kani mano bongno sang karei sini hasteni ang kobo borok se resapnai sang bono karei sang sini resap mung Kokborok resap mungni mane modern Kokborok resap mung no sang wansogimia borok jibabe changsaiti thekya puilan simi se 90s ni jorani simi sang bongno bisi keduk ma bongno sang khanai thekya bongno sang follow khai thekya bongni resap mungno sang resabi thekya abun bagai jeng belai ka khamjak bo thamani salo sini choitorni paithak sal eba ke besini busu hapmani sajasakang belai ke bisi sini mo haimani belai hamya ke thakya bono sang muju khlai tongna nangnai muju khlai tongna nango tabuni ketal resapnai salai siklarno sang abono koimung sini taku borom ganang borom Bimol Deb Bormano sang dottono mutu khlai mathangnai bong resamungno bini resapmungni ragarno kholiakoi serenggai ketal khe bhake tebo resamung quality seman bono mutu khlai samung krakhe buskang pasing ya prishe mathanai jotona hambai